Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, aduh, Aye nyesel bener dah ini udah ngajak teman-teman Aye ke pantai Ancol, pada kagak mau berenang, aduh. Penasaran kan teman-teman? Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Assalamualaikum, halo teman-teman. Hari ini Aye, Ucup, sama Kipli mau jalan-jalan nih ke Pantai Ancol teman-teman. Ya pan teman-teman? Iya Bang Baron, kita mau ke Pantai Ancol nih teman-teman. Tapi kita mau naik apa ini ya? Dari tadi Aye liatin kagak diangkut ini. Gimana ya Bang Baron? Iya ya, bagaimana ya? Nah, kalau naik no aja bagaimana? Hah? Naik odong-odong Bang Baron? Yang bener aja. Ya kagak apa-apa, daripada kita nunggu lama, ntar keburu kesorean. Nyok, kita sono aja nyok, kita naik odong-odong aja ke Pantai Ancolnya. Iya dah, kagak apa-apa, daripada kagak jadi ke Pantai Ancol. Ya udah dah, ayo mah ngikut aja. Ya udah yuk teman-teman, kita berangkat yuk. Ya teman-teman, kita berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. 2 hours later. Nah, kita udah sampai nih teman-teman. Cuk, Li. Ye, malah pada molor. Bangun, bangun, bangun. Udah nyampe nih. Udah nyampe ya? Aduh, alhamdulillah. Wah, cakep bener ya. Iya, cakep bener ini. Wah. Ayo, langsung aja kita ke sono ke pantainya. Ayo dah, iya, ayo. Wah, bagus bener ya pantainya. Iya, mantep dah ini. Ya udah yuk, berenang yuk. Kagak Alan ah. Ayo kagak bisa berenang pan. Ayo juga, ayo ngeri dicaplok ikan hiu. Enggak deh, Bang Barus aja kalau kepengenan mah. Loh, kalau kagak pada mau berenang mau ngapain kemari? Oh, mendingan pulang. Nyok, pulang aja yuk, nyok, nyok, nyok. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye ketemu ondel-ondel yang pengen naik odong-odong teman-teman. Tapi pan ondel-ondel kagak boleh ya naik odong-odong, soalnya badannya kegendutan. Nah, bagaimana tuh teman-teman videonya? Nih langsung aja kita lihat teman-teman videonya. Teman-teman, Sabtu sore gini emang paling enak jalan-jalan ya teman-teman. Pada malam mingguan nih, tapi belum malam sih. Ayo sambil nyari ondel-ondel nih teman-teman, sampai tahu aja ketemu. No dia nopan, kalau ondel-ondel mah dari jauh ya udah kelihatan soalnya badannya gede. Kita tunggu di mari aja ya teman-teman ya. Oh, si empo nih teman-teman ondel-ondelnya. Wah, ondel-ondelnya cakep bener, pengen malam mingguan rumahnya. Kita panggilin aja nih ya teman-teman. Pok, Pok ondel-ondel, kemari Pok. Ayo Baron, sini sini. Nah, dia nyamperin loh. Lah, malah ke sono. Oi, Pok, di sini yang manggil. Ngapain ke sono-sono, Pok? Lah, dia joget-joget. Ada apaan sih di ujung sono ya? Kagak ada apa-apaan, Pok. Sini, Mpok. Dia ngejogrok di situ, teman-teman. Bagaimana nih temennya nih nyamperin ayah nih? Nah, tuh mulai nyamperin kemari. Sini, Pok. Oi. Iya, maaf Bang, ayo saking senengnya. Senang kenapa, Po? Iya, akhirnya ayo kesini juga nih. Ayo mau ke sono no, ke pasar malam. Mau ngapain, Po, ke pasar malam? Nah itu tuh, naik mainan kesukaan aye. Apaan, Po, kesukaan Empok? Oh no, odong-odong. Loh, emang Po boleh naik odong-odong badan segede gini? Eh dah, boleh lah, masih lo kagak boleh. Eh, kagak boleh, Empok. Aye aja yang langsing begini kagak boleh naik odong-odong. Apalagi Empok yang segede gini badannya. Eh iya ya, iya lo kata kagak boleh. Ya udah dah, ayo mau beli ono aja deh tuh. Apa sih namanya, gulali? Iya, ono gulali sama popcorn deh. Mana ya abang ya, Bang Baron? Kok kagak ada sih? Ah, niat jualan kagak sih ya? Ayo mendingan pulang aja deh kalau gini mah. Ah, kecewa bener ayo. Yang sabar ya, Po ye. Ah udah ah, ayo udah jalan jauh-jauh dari Kampung Bojong. Kemari-mari jalan kaki lagi. Eh, dah sampai mari mah naik odong-odong kagak boleh. Beli popcorn orangnya kagak ada. Aduh, udah Bang ah, ayo pulang aja ya. Tungguin aja dulu, Po, tungguin. Ah, kagak mau dah ah. Ayo pulang dulu deh ya Bang ya. Oke Bang ya. Dadah. Oke Abang. Dadah ya. Sip. Si Empok kesianan bener, udah jalan jauh-jauh. Naik odong-odong kagak bisa. Lagian badan segede gitu pengen naik odong-odong. Ah, si Empok aneh-aneh aja. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.